Alhamdulillah, enak banget, seger. Assalamualaikum teman-teman. Jadi malu nih. Hari ini aku lagi gak mau main squishy. Aku mau kasih tips-tips untuk kalian semua. Semoga bermanfaat. Oh iya, yang belum pakai jilbab, yuk kita berjilbab sama kayak aku berjilbab. Yang udah pakai jilbab, selamat ya. Semoga cantik terus sampai udah dewasa, udah ibu-ibu, udah nenek-nenek. Tips yang pertama, kalau kita mau pakai jilbab gak usah beli baju baru. Kita bisa pakai baju yang udah lama. Kan baju kita yang lama-lama gak semua panjang kan lengannya, ada juga yang pendek. Aku kasih contoh ya, seperti berikut ini. Aku punya baju yang lengannya pendek. Jadi ini dia. Bajunya tuh warna putih, terus ada bunga warna toska, terus ada titik-titik kecil gitu, polka-polka, ada warna hijau tua, terus ada pink, ada oranye. Dan ini yang lengannya pendek. Biar jadi lengan panjang, kalian harus pakai kaos lengan panjang. Kalian kalau mau pakai daleman lengan panjang harus sesuai dengan baju yang ada di sini. Kan ya paling banyak nih toska, kalian bisa pakai toska, atau enggak juga oranye, kalian juga bisa warna oranye, karena kan nanti bunganya pasti ketutupan kerudung. Warna putih juga bisa, tapi mungkin nanti kurang cerah ya. Ini kan titik-titiknya ada warna pinknya, kalian juga bisa pakai warna pink. Kalau aku kebetulan punyanya kaos lengan panjangnya warnanya toska. Ini dia kaos yang lengannya panjang. Dan aku juga punya jilbab yang warna toska. Untuk bawahannya kalian bisa pakai toska atau enggak putih. Tapi kalau enggak ada, pakai hitam aja juga boleh kok. Tapi aku gak punya rok yang warna toska. Putih juga gak punya. Rok hitam juga gak punya. Pakai apa ya? Aha, aku punya rok jeans. Oh iya, rok jeans itu bisa dipakai untuk apa aja. Yang penting bukan acara untuk formal. Bisa pakai warna apa aja. Jadinya seperti ini. Udah beres kan? Gimana menurut kalian? Jangan lupa pakai kaos kaki ya. Oke guys, jadi itu tips dari aku. Semoga bermanfaat. Terima kasih ya yang udah subscribe. Thanks for watching. Bye guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.